ebunge ya Kitutu Church North kaunti ya Kisii nigo yaboria basamaria abaya kunyaraka bagwesokia na kubakonya kwerania omwancho abo uyu onyaraka bagakobera ase ngendu gwetania emiti nyetatu nenusu na kolengana ni amatejo nigo ebwate epili iye mocheri ere gwetana chishiringi chiribu chimi isato na nigo banyaka bakorwa okobori nekerero ekenene eri banyaka bagosirwa kwerania omwancho abo nagotumanya omurikito Daniel Onteri nase kenyero kiangokoro ime ya kegogi Kitutu Church North kaunti ya Kisii aiga ebuto yarosirie abanyakenyero magaga yoko yekora asa matuke mye maetire metinye tato nenusu korwa chingaki chokokwa kumongena bwenkeiga nyegosira Josephine Mokeira bona bon kola ntanta ina singe stress Mokeira nigarwate hasinga kentambe kwirera ya mate yaye egatumeka enibo yonse babwate nakorwa mapema umutinyu gatanu narimo muberoye nigukwa meta sinkendu nesa babwenene bitoki abanyakenyero babutire barosire bakire bani tugatole familia na bana nintoja twabaiga twabuta obotukobogima twabwire tie abwire mpaka bononi chibone ngomati korangana amatatini korengana no mugakoye Naftali Mokaya mongino nigo hasirete nagatiga magega ebil enene yanyegitari asebaganirie goisania shilingi chiribu chimisato na 50 iri mubere oigorero kurwa senkendu bono iga epile nyagitari mpaka yonsi pipaka mochali singeri 300 na 50 ponole na minyokira sabanto na etire paka tindo chikende gyonsi mo bera benya gitali metinye 3 for 3 months bantu bakule kenyoleke baniwe lakini mo bera nabo kwamete mochali asengenjo timbu atinchirende na ndakolaki ndarushi mo bera yoro aserio gelimo nigo bagania abarai na basamaria baya kubakonya ubatora omochando yo bateba obabolirie toro elio nyegosira aenigwe na maskani nani ntwe twarweta sitwalenga kora chikonda chito ali tauni ya Kisii twale kora chiote bono sai ntoliko kora kende